Qul, wi'u, man yarzuqukum, ko hombo arsikata mina samawati, caka kammuuli, wal ardi, e ka leydi? Qul, wi'u, Allahu, ko Allah. Wa inna, menen ndaaron non, aw iyyakum, maa onon, la ala hudan, woni e dow peewal goy, aw fi dalalin, maa e nder majjere, mubinin, feeñunde. Ko menen non woni e peewal ngal, ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen, e enen iwtiri ɓe ɓaawo no moƴƴiri ɓen. Qul, wi'u, la tus'aluna, on lannditataake, amma ajramna, gaay ko men woni bonnude kon, ɓaawo on wi'i menen men bonnay woni. Ko wano non kadi, wala nus'alu, men lannditataake, amma ta'maluna, gaay ko on ɗon gollude kon. Qul, wi'u, yajma'u baynana rabbuna, Joomi amen mooɓindiroyay hakkunde men ñande darngal. Wallahi, thumma yaftahu, refti o ñaawa, baynana, hakkunde men, bil haqqi, sabi goonga. E no wirdotooɓe Tijjaani, e no ɓe wirdotaako, e no fontooɓe juuɗe juula, e no tamooɓe ka ɓernde. Ɓen tamooɓe kadi, e no waɗooɓe ka ley wuddu, e no waɗooɓe ka hoore ɓernde, e no Hammadiya, e hino keretiyen, e no ɓe maraa Allah hay e huunde. Ɓee ɗoo fow waawataa wonde kala no mari goonga. Allah ñaawoyay hakkunde men, yo Allah waɗu en hettoyooɓe goonga. Moodi, musiɓɓe julɓe, diinaaji ɗin ɗuuɗii, feddeeji ɗin ɗuuɗii, laawi ɗin ɗuuɗii. Ko waawata en anndinde goonga wongol, ko ɓattagol defte ɗen jannga, ɓattagol karamokooɓe ɓen jannga. Musiɓɓe julɓe, janngen. Gooto e men feƴƴaali janngugol. Wa huwa al-fattahu, kanko Allah woni ñaawoowo, al-alimu, annduɗo o. Qul, wi'u, aruni, hollee lan, alladina, ɗin, alhaqtum, ɗi wonɗon ƴeeŋindinde, bihi, e muuɗum e Allah, ɗi wonɗon ƴeeŋindinde bihi e Allah, bi maanaa ɗi wonɗon tawtinde Allah, shuraka'a, kafidiɗɗi, hollee lan ɗin, hollon lan ko ɗi tagi. Kallaa, wonaa goonga, waawataa wonde ɓe waawataa hollude ma ɗin. Bal si ko woni huwa Allah, kanko woni Allah al-Azizu, tedduɗo on, al-Hakimu, ñeeñuɗo e ñaawoore makko nden. Wa ma arsalnaaka, men neliraali ma an Muhammadu, illa kaffatan linnaasi, wonaa fii denndaangal yimɓe ɓen. Annabaaɓe hedditiiɓe ɓen gooto kala ko yimɓe muuɗum ɓen tun nelaa, Nelaaɗo kanko ko e denndaangal yimɓe ɓen. Bashiran, ko a weltinoowo, wa nadiran, ko a hulɓinoowo, walakinna, ko woni, akthara nnaasi, ko ɓuri heewude yimɓe ɓen, laa ya'lamuuna, ɓe anndaa. Wa yaquluuna, ɓe inna, mata haadal wa'du, ko innde tuma nden fodoore darngal ko wonɗaa wowlude, in kunta, si a laatike, mina saadiqiina, ko a jeyaaɗo e goonguɓe. Qul, wi'u, lakum, no woodani on ɗoo, mi anndaa ko innde tuma, kono ɗoo hino woodani on mi'aadu yawmin, ahadi ñalaande, nde tawata laa tasta'khiruuna, on nettinantaake, anhu, e mayre, saa'atan, yeru leerun gootun, wala tastaqdimuuna, on adintinantaake kadi. Ko ɗum ɗon mi waawi ko mi haalanta on. Wa qaala alladina, wi'i ɓen, kafaru, yedduɓe, menen ɗoo, lan nu'mina, men gomɗintaa, bi haadal qur'aani, ndee ɗoo qur'aanaare, wala billadi bayna yadayhi, men gomɗintaa kadi ɗen defte aditiiɗe nden. Konngol bonngol, naa ɗum ɓe duwanoo wowlude. Ko men gomɗinii, men jaɓiino. Walaw tara, Alla daali, wota mette, hara a yi'ayno, idhi zalimuuna, tuma nde tawi ɓe tooñooɓe, mawquufuuna, hiɓe darna, inda rabbihim, yeeso Joomi maɓɓe, ñande darnga, yarji'u ba'duhum ila ba'din, yoga e maɓɓe hino rutta e yoga, alqawla, konnguɗi, bi maanaa hiɓe yewta jaabondira mettuɗi, wulɗi, yeeso Alla, ɓernde maa ɓuttayno e maɓɓe. Yaqulu alladina, tawa hino wi'a ɓen, istud'ifu, lo'inanooɓe, jokkunooɓe, waawanooɓe ɓen, hiɓe wi'ana lilladina, wonande ɓen, istakbaru, mawnintiniiɓe, yamirayɓe ɓen, ɓe inna, lawla antum, menen goy si wonaano onon, lakunna, men laatono, mu'minina, gomɗinɓe. Qala alladina, jaaboo ɓen, istakbaru, mawnintiniiɓe, lilladina, wonande ɓen, istud'ifu, lo'inanooɓe. Ko mone mon ne? Hiɗon wi'a si naano menen on feewayno. Anahnu sadadnakum. E ko menen sakkoyi on anil huda e peewal ngal, haa hannde ko nde tuma darnuɗon julde men wi si on juulii men waray on. Haa hannde ko nde tuma fokkutuɗon hajjude men wi si on hajjoyi men waray on. Ba'da idh ja'akum, ɓaawo peewal ngal arii on. Ko menen sakki on. Bal si kono kuntum, on laatike tun, mujrimiina, ko on banndiiɓe. On yi'ii wonii wowlindirangol mettuɗi. Wa qala alladina, jaaboo ɓen, istud'ifu, lo'inaaɓe, ko onon de majjini men. Ɓe wi'ana lilladina, wonande ɓen, istakbaru, mawnintiniiɓe. Bal si ko woni ko waɗi haa men majji, makrullahi, ko pewje mon ɗen jemma on na haɗe ñalorma. Jemma e ñalorma hiɗon jokki men tun. Hiɗon yamira men ko boni, hiɗon haɗa men ko boni. Hiɗon keerana men tun. Ko pewje mon ɗen. Wa idh ta'murunana, tuma nde yamiraynoɗon men, an nakfura billahi, yo men yeddan Allah. Wa naj'ala lahu, men waɗana mo andaadan, sanamuuji reweteeɗi. Musiɓɓe julɓe, enen en yettii Allah dey, ko tawata en heɓaali jokkaaɗo si wonaa Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, en maraa ɗoftaaɗo si wonaa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haray wakkiloɗen duumoɗen, en yettii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asarru nadama, ɓe suuɗa ninse ɗen, kono ko to woni trop tard, lamma ra'awul adaba, tuma nde ɓe yi'i lette ɗen, ɓe suuɗa ninse ɗen, jaa ɓe jokkataano ɓe, jaa ɓe ɗoftotanoo ko ɓe. Wa ja'alna al aghlala, men waɗa kolombooje ɗen, fi a'naqi alladina, e nder daaɗe ɓen, kafaru, yedduɓe. Hal yujzawna, taw si ɓe yoɓaama, illa ma kanu, si wonaa kon ko ɓe laati, ya'maluna, eɓe golla. Ko ɓe laati kon eɓe golla, ɓe yoɓa. Wa ma arsalna, men nelaali, fi qaryatin, e nder saare woo, min nadhirin, immorde e waajotooɗo, illa qala mutrafuha, si wonaa wi'ay neeminaaɓe ɓen e saare nden, inna, menen, bima ursiltum bihi, ko nelidaɗon kon e muɗum, kafiruna, men yeddi kala ko watta yo waɗu. Wa qaalu, ɓe wi'a, nahnu, ko menen, aktharu amwaalan, ɓuri ɗuuɗude jawle. Sabu kaafiri e naafiki e faasiki, kamɓe ko jawdi ɓe anndi, valeur e ɓiɗɗo e laamu. Ɓen no ko menen ɓuri ɗuuɗude jawle, wa awlaadan, e ɓiɓɓe. Ko menen hanndi e jokkeede, ko menen hanndi e laamu. Wa maa nahnu, menen men wonaali, bi mu'addabiina, letteteeɓe. Goɗɗo suustaa men lettude. Ngol wi'u, inna rabbi, anndee no Joomi an, ko wi'etee okkorgol jawdi aduna e laamu aduna, hollaali himo yiɗu ma, yabsutu rizqa, himo yanñana arsike, liman yashaa'u, mo yiɗi yanñande, hollaali himo yiɗi mo. Wa yaqdiru, himo faaɗinana on mo yiɗi faaɗinande kadi, hollaali himo añi mo. Walaakinna, koni tun, akthara naas, ko ɓuri heewde yimɓe ɓen, laa ya'lamuuna, ɓe anndaa on secret. Kamɓe ko nanata yimɓe ɓen no wi'a, mo Alla yiɗi woo yeɗay mo, ko goonga. Mo Alla yiɗi woo yeɗay mo, kono non ko si ko diina kan, wonaa jawdi aduna. Wa maa amwaalukum, wonaali jawle mon ɗen, walaa awlaadukum, wonaa ɓiɓɓe mon kadi, billati, ɗin piiji, tuqarribukum, ko ɗi no ɓattina on, indanaa ka amen ga. Menen jawdi goɗɗo e ɓiɓɓe goɗɗo ɓattintaa mo ka amen ga, zulfaa e ɓattal. Ko ɓattinta men ga, alaa ko ɓattinta on ga, illa man aamana, si wonaa on gomɗinɗo Alla haa gayni, wa amila saalihan, o golli golle moƴƴe, ko ɗum ɗon ɓattinta goɗɗo menen ka amen ga. Fa ulaa'ika, ɓen ɗon, lahum, no woodani ɓe, jazaa'u di'fi, njoddi cowalle cowalle, bimaa amilu, sabu golleeli moƴƴi ko ɓe golli kon. Wa hum, kamɓe, fil gurufaati, ɓe wonay e nder etaasiiji e soorooji ka aljanna, aaminuuna, haray ɓe hooli, yo Alla waɗ en jeyaaɓe e maɓɓe. Walladiina, ɓen, yas'awna, yahuɓe, fii aayaatinaa, e nder aayeeje amen ɗen, mu'aajiziina, hiɓe yedda ɗe, hiɓe aaƴoo. Ulaa'ika, ɓen ɗon, fil adaabi, ka nder lette, muhdaruuna, ko ɓe tawoyteeɓe goy. Qul, wi'u, inna rabbi, anndu no Joomi an o fillitoo, yabsutu rizqa, himo yanñana arsike, liman yashaa'u min ibaadihi, wa yaqdiru lahu, himo faaɗinana kadi on mo yiɗi faaɗinande. Wa maa anfaqtum, ko on tun kala ko dépensuɗon, min shay'in, immorde e piiji, tawi ko fii sabiilillaahi waɗiraa, fa huwa, kanko Alla, yukhlifuhu, o lontinay ɗum de. Yo Alla waɗ en ittooɓe sadaka. Nelaaɗo maaki, laa yanqusu min maalin sadaqa. Ko wi'etee ɗoo sadaka ɗuytataa jawdi. Si hiɗa mari 1 million, a ittii ɗon 100 000, a okkii goɗɗo, wata a wi'a a heddorii 900 000. Bal 1 million maa on hino timmiti, si ko ko ɓeydii e makko woodi. Ko woni a sutaaki ko ɓeydii kon. Wa huwa khayru raziqin, kanko woni moƴƴo arsikoowo. Wa yawma yahshuruhum, ɲande o mooɓoyi ɓe, jami'an, ɓe denndaangal. Thumma yaqulu, refti o daalana, lil malaikati, malaikaaɓe ɓen, ene onon malaikaaɓe, a haa'ulaa'i, e ɓee ɗoo, iyyaakum, ko faade e mon, kaanu, wonnoo ko laati, ya'buduuna, hiɓe rewa, ko onon ɓe laatinoo hiɓe rewa. Alla no anndi ɓe wonaa malaika woni rewde, hay si no woodi wonɓe rewde malaika, Alla no anndi malaika yamiraa ɗum. Bal ko hulɓingol ɓe ɗa anndina ɓe ɓe perdi. Qaalu, malaikaaɓe ɓen jaaboo Alla, subhaanaka, laaɓal woodanii ma, anta waliyunaa, ko an woni giɗo amen on, min duunihim, ko woori ɓe. Bal ko woni ɓe ɓe yiɗaa, kaanu, ɓe laatike, ya'buduuna al-jinna, ɓe rewaynoo jinna. Aktharahum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, bihim, e jinnaaji ɗin, mu'minuuna, ko ɗi woni ko ɓe gomɗini, kamɓe e jinna gollidaynoo. Fal yawma, hannde non, laa yamliku, waawanaa, ba'dukum, yoga e mon, li ba'din, wonande yoga, naf'an, hay huunde, onon e jinnaaji ɗi rewindirayno ɗoyɗum, ɗi rewindirayno ɗon ɗin e mu'un. Walaa darran, wonaa duñugol lorra martina. Wa naqulu, men wi'ana, lilladina, wonande ɓen, zalamu, tooñuɓe, duuqu, dekke, adaaban naari, lette yiite, allati, ɗen, kuntum, ɗe laatinoɗon, bihaa, e muɗum, tukaddibuuna, hiɗon fenna. Wa idaa tutla, si janngaama, alayhim, e dow maɓɓe, aayatunaa, aayeeje amen, bayyinaatin, ɓannginaaɗe, qaalu, ɓe inna, hee, maa haadaa, o wonaali, illaa rajulun, so wonaa gorko, yuriidu, himo faalaa, an yasuddakum, nde o sakkotoo on, o itta on, ammaa kaana, gaay kon ko laati, ya'budu, hino rewaynoo, aabaa'ukum, baabiraaɓe mooɗon ɓen. Wota on gomɗin mo, wota on jokku mo. Wa qaalu, ɓe inna, maa haadaa, ko ko woni wolde wonaali, illaa ifkun, so wonaa penale, muftaran, sincaaɗe, tulliɓaa e hoore Alla. Allahu akbar. Wa qaala alladina, wi'a ɓen, kafaru, yedduɓe, lil haqqi, wonande goonga kan, ɓe wi'ani goonga kan, lamma jaa'ahum, tuma nde ka ari ɓe, ɓe inni, in haadaa, ɗum wonaali, illaa sihrun, so wonaa mbilayaagal, mubiinun, feeñungal. Wa maa aataynaahum, Alla daali, men okkaali ɓe, min kutubin, immorde e defte, yadrusuuna, ɗe ɓe janngata ɗum. Wa maa arsalnaa, men nelaali, ilayhim, faade e maɓɓe, qablaka, ko adii ma, min nadiirin, immorde e waajotooɗo, si wonaa ɓe fennii nden deftere, ɓe fennii on nelaaɗo. Mi anndaa ko honno ɓe waɗetee. Wa kaddaba alladina, fennii ɓe, min qablihim, aditiiɓe ɓe. Wa maa balagu, ɓen ɓee ɗoo, ɓe hewtaali, mi'shaara maa aataynaahum, embere ko men okkunoo ɓeya kon. Bi maanaa ɓee fewnditiiɓe wonɓe yeddude Alla subhaanahu wa ta'aalaa fewndo ɗoo, ɓe hewtaali hay hulɓundere jawle ko men okki feƴƴunooɓe ɓen kon, ɓe hewtitaaki hay hulɓundere ganndal e doole e juuta njanɗa ko men okkunoo kon feƴƴunooɓe ɓen. Kono ɓen e hoore mum ɓaawo ɓe yeddi Alla subhaanahu wa ta'aalaa halkuno ɓe. Ay maa balagat Qurayshun, Qurayshiyankooɓe ɓen timminaali, asra min man kaana qablahum, hay sappaɓal ko laatinoo kon e ɓen aditinooɓe ɓe minal kuffaar immorde e heeferaaɓe. Jawle e ɓiɓɓe, e golleeli ko ɓen marnoo ka hoore leydi ɗoo, Qurayshi Makka e hoolaade mum e margol jawdi mum ɓe heɓaali hay sappaɓal. ko ɓen ɗon laatinoo kon hiɓe golla. Kono haɗaano Allah subhanahu wa ta'ala halka ɓe ɓaawo ɓe yeddii mo. Allah tedduɗo towɗo on o daali, "Wa ma aataynahum," kala ko men addani, "ma aataynahum," ko men addani ɓe kon, bi maana ɓe hewtaali, mi ishaara sappaɓal "ma aataynahum," ko men okkunoo kon ɓen aditiiɓe. "Fakaddabu," ɓen fennuno, "rusuli," nelaaɓe am ɓen. Ɓaa ɓe fenni e hoore jawdi e jawle e laamu ko ɓe mari fof, ko honno feƴƴirno? "Fa kayfa kaana," ko honno laatorno nakkiiri lette an e maɓɓe? Ɓe halkino. Qul, wi'u, "Innama a'izukum," anndee min ko mi waajorta, "bi waahidatin," ko fii rewugol Allaajo gooto. "An taqumu lillahi," ko nde darantoɗon Allah, "masna," ɗiɗo ɗiɗo, "wa furada," e gooto gooto, "summa tatafakkaru," refti miijitoɗon faamon, "ma bi saahibikum," alaa e ɗimmoojo mon, "min jinnati," immorde e feetere, "in huwa," o wonaali, "illa nazirun lakum," si wonaa ko waajotooɗo on, "bayna yaday adabin," yeeso lette, "shadidin," tiiɗuɗe. Qul, wi'u, "Ma sa'altukum," min mi lanndaaki on, "min ajrin," immorde e njoddi. "Fa huwa lakum," ɗum ko onon woodani lanndagol njoddi. Min ɗum alanaa lan. "In ajriya," njoddi an ndin wonaali, "illa alallahi," si wonaa ka Allah, "wa huwa," kanko Allah, "ala kulli shay'in," e dow kala huunde, "shahidun," ko seeditiiɗo. Qul, wi'u, "Inna rabbi," anndee no Jooma, "yaqdhifu," himo ferora, "bil haqqi," goonga kan, e hoore fenaande nden, o monta fenaande nden. "Allamul ghuyubi," kanko woni annduɗo ko wirnii. Qul, wi'u, "Jaa'al haqqu," goonga kan ari, ɗum woni diina Islaam, bi maanaa ɗum ko ñande Fathu Makka. Haalanɓe goonga kan ari, fenaande yehi, "wa ma yubdi'ul baatilu," fenaande fuɗɗotaako abadan, "wa ma yu'iidu," fenaande kadi ruttataa, fenaande fuɗɗotaako, fenaande lannataa. Ko tuma goonga kan fuɗɗii huunde nden waɗi sibaasuman haa gayni, fenaande iwa ka iwata, ara haɓɓe kadi batoo ɗon, faamina ko kañum waɗi. Si yehi kadi haa ka lannoode, kañum fenaande nden hari nde ampi, nde jippoo kadi nde doga. Ko goonga kan fuɗɗotoo kala ko woni, ko fenaande kadi, e ko goonga kadi woni ko lannitotoo kala ko woni, musiɓɓe julɓe. Yo Allah waɗ en jogiiɓe goonga aduna e laahara. O wi'i, "In dalaltu," si tawii wonii mi majji, "fa innama adillu ala nafsi," anndee bakkaatu ko majji ko yanta e hoore an. "Wa in ihtadaytu," si tawii kadi mi feewi, haray wonaa wakkilaare an, "fa bima yuhi ilayya rabbi," haray ko sabu ko Joomi an wahayni kon e an, ko ɗum woni ko feewni lan, ɗum woni nde Qur'aanaare. "Innahu," no Allah, "samiun," ko nanoowo, "qaribun," ko ɓattiiɗo. Allah daali, "Walaw tara," hara a yi'ayno, "idh fazi'u," tuma nde ɓe ɗenƴi, "fala fawta," tawa non alaa daɗoowo. "Wa ukhidhu," ɓe nannge, "min makani," immorde e nokkuure, "qaribin," ɓattiinde, ka takkunde wootere. "Wa qalu," ɓe inna ɗon non, onsay, "amanna bihi," min gomɗinii darngal, min gomɗinii Allah. Allah daali, "Wa anna lahumut tanawush." Ko honno laatiranta ɓe ɗon tuubugol ruttee, tuubugol ruttoo, ko honno ɗum laatoranta ɓe ɗon? Ɓe iwiino e nokkuure woɗɗunde ila ɓe jibinaa haa ɓe njanɗi, haa ɓe nawi, ɓe jaɓaali tuubude. Kono no tuubuubuyee maɓɓe jaɓirtee ɗon? Alaa, jaɓataake. Min makaanin ba'iidin, ɓe iwi immorde e nokkuure woɗɗunde, ɗum fof ɓe tuubaali. Wa qad kafaru bihi, gomɗii ɓe yeddiino Qur'aanaare nden, ɓe yeddi darngal ngal min qabilu ko adii. Wa yaqdhifuuna, hiɓe feroo bil ghaybi ko wirnii kon, wano mayde e darngal, ko ɗum woni ko wirnii. Ɓe feroo ɗum min makaanin immorde e nokkuure ba'iidin woɗɗunde, ɓe konsinira ɓe siwaa maayi, darngal siwaa daraade. Ɓe ɗum ɗon ɓe ferii ka woɗɗi. Amma golleeji aduna ɗin, ɗum ɗon ɓe ferii jooni jooni ɓe ɓanni. Wa hiila heeda ɓise baynahum hakkunde maɓɓe, wa bayna ma yashtahuna e ko ɓe faaletee kon ila nden ñande, ɓe ñaamataa ko ɓe faalaa aduna e laahara, ɓe yarataa ko ɓe faalaa, ɓe ɓornotaa ko ɓe faalaa, ɓe yahataa ka ɓe faalaa, ɓe woni e nder kaso. Kama fu'ila wano golliranoo bi ashiyaa'ihim yeruuɓe maɓɓe feƴƴunooɓe min qabilu ko adii. Yeruuɓe maɓɓe feƴƴunooɓe ko adii wano Allah subhanahu wa ta'ala on gollidiri non e maɓɓe, ko non kamɓe kadi ko ɗum woni ɓe gollitiraa, ɓe maanaa ɓe kafu, ɓe nanndutunoo diina. Innahum no kamɓe kaanu ɓe laatike fii shakkin, hiɓe nder sikkitaare fii Allah e fii darngal ngal, muriibin, ko ɗum woni haa yani e sikke ɗen. Suuratu Faatir, ngol ɗoo kadi ko ngol makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Ngol wi'iraama Faatir, sabu ko wi'etee kon Faatir hino e nder maggol. Ko wano non kadi fii malaa'ikaaɓe Allah ɓen hino janta e nder maggol. Ngol ɗoo kadi ko jeyaangol e suuratuuji joyi udditirangol ngol, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, yettoore Allah, yettoore woodani Allah, faatiri samawaati, sincuɗo kammuuli ndin, wal arda, e leydi ndin. Jaa'ilil malaa'ikati, waɗɗo malaa'ikaaɓe ɓen, rusulan, nelaaɓe. Ɗum non ko Jibril on ko faandaa ɗon nelaaɓe, wonaa wasi ko malaa'ikaaɓe ɓen fow. E Mikail, e Israfil, e Malakal Mawt, e Ra'ad. Ra'ad, bi maanaa ko jogiiɗo on ɗee ɗoo digge, ɗee ɗoo parñitte. Wal hafazata lahu, e reenayɓe ɓen neɗɗo on, arba'atun, nayo. Allah subhanahu wa ta'ala yettoore woodanii mo, sincuɗo ɗii ɗoo kammuuli wal arda e ndii ɗoo leydi, jaa'ilil malaa'ika, waɗuɗo kadi ko ɗum woni malaa'ikaaɓe ɓen, Rusulan, nelaaɓe, uli ajnihatin, joomiraaɓe gabatte, masna, ɗiɗi, wa sulaasa, e tati, wa rubaa, e nayi. Malaykaaɓe no woodi marɓe gabitanji ɗiɗi, hino woodi e maɓɓe marɓe gabitanji tati, hino woodi e maɓɓe marɓe gabitanji nayi, hino e maɓɓe ton marɓe haa 500, no ton marɓe haa yeeso ton. Ko ɗum waɗi so o ɓeydi yeeso ɗon, o wi'i, yaziidu, kanko Allah himo ɓeyda fil khalqi e tagu ngun ma yashaa'u, embere kon ko o yiɗi ɓeydude. Qissa buy no ɗon juutuɗo, yaajuɗo, ko tawata en waawataa addude fow. Allah tedduɗo toowuɗo on daali, inna Allaha, no Allah, ala kulli shay'in, dow kala huunde, qadirun, ko o wawɗo. Ma yaftahillahu linnaasi, kala ko Allah udditani yimɓe ɓe, min rahmatin, immorde e neema, fala mumsika laha, alaa jogitotooɗo on neema. Allah, mi torike ma, ya Hayyu ya Qayyum, udditanan neema maa on e min ɓe wonɓe jentaaɗe ɗoo e julɓe hedditiiɓe ɓen. Wa ma yumsik, kala ko o jogitii kadi e neema, fala mursila lahu, alaa accitoowo ɗum ngoy kadi, min ba'dihi, immorde ɓaawo makko, kala mo o jogitani, alaa accitoowo ɗum. Wa huwal azizu, kanko woni tedduɗo on, al hakimu, ñeeñuɗo on. Ya ayyuhan naas, ko onon yimɓe, udkuru, jante, annditon, ni'matallahi, neemaaji Allah, alaykum, ko waɗi kon e dow mon, hal min khaliqin, taw si no woodi e taguɗo goo, ghayrullahi, ko hinaa Allah, yarzuqukum, mo no arsika on, onon kadi, mina samaa'i, ka asama, wal ardi, ka leydi moodi. Wota on duufo haqqille mon ɗen muuɗon. Alaa, laa ilaaha, alaa reweteeɗo illa huwa, e goonga, illa huwa, si wonaa kanko Allah. Fa anna tu'fakuuna, ko honno riiwiraɗon, pottinaɗon e faamugol goonga kan? Wa in yukadhibuka, si ɓe fennii ma, faqad kudhibat, gomɗii fennanooma, rusulun, nelaaɓe ɗuuɗuɓe, min qablika, ko adii ma, ta ɗum juhe. Wa ilallahi, ko faade ka Allah non, turja'ul umuuru, ruttorde fiyakuuji ɗin. Ya ayyuhan naas, ko onon yimɓe, inna wa'dallahi, annde no fodoore Allah nden ɗoo, haqqun, ko nde goonga. Himo fodi yiite, himo fodi aljanna, himo fodi aljanna kala ɗoftiiɗo mo, himo fodi yiite kala lettuɗo mo. Fala taghurrannakum, so jaɓi, wota hodu on alhayaatu dunya, ko wi'etee ko ngurndan aduna. Ngurndan aduna ko janfotoo ɗum, ko hoday ɗum. Ngurndan aduna, misal muɗum, hino wayi wa aaden tun, ibnu Adama yaltuɗo ka nder hoɓro mum, ka nder suudu, wi'ino yaade ka ɓaa hoggo huntugol haaju. O yaha ka ɓaa hoggo huntugol haaju tun, o haynoo buutoori hino arde raɗagol mo. O doga haa o yaha o haynoo kolorru, ɓaa mo anndi si o ƴawii buuto ƴaway, o yi'a ndun kolorru tun, o uddita baafun kun, o rooma o unoo nder ton, ɓaa mo anndi aray buutoori ndin waawataa mo jokkutude. E nder ka o unii ɗon ka nder kolorru, si o fokkiti yahude ka ndanka ley, o yi'a kadi noora hino udditi hunduko muɗum kon. Hino udditi ko, tata o ndaara kadi o tawa si o yanii ka nder diidere, ko e nder hunduko noora mban woni, o woni yande, mba moɗa mo nde wootere. Alla walla mo o heɓa ɓoggol ɗon ka o wengiloo. Buuto no jooɗii ka hoore kolorru dow, si o yaltii o maayi. Noora no udditi hunduko ley, si o polkitike o yanii o maayi. Alla okkora mo ɗon ɓoggol ka o wengoo. O wengoo ɗon, o wengoo ɗon. E nder ko o maapii ɗon, ndoomum ɓalehun e danehun kadi iwra ka iwata, ara ƴakkangol mo ngol ɓoggol. O aana maapoo, aana maapoo, o sutike, o yanay woni. Si o yanii e hino noora. Si o wi'i o accitay ɓoggol ngol, ɓay ngol taƴay woni, o ƴawa ɗon kadi e hino buuto. E nder ɗun, ka o maapii, o aanii ɗon, o yi'a ɗaa no ɓuuɓi. Si o yi'ii ɗaa no ɓuuɓi, o naɓa junngo makko ngon, o meema, o tawa no ɓuuɓi. O metta, o tawa no lewñi, o tawa ko njuuri o hilnoo ɗun ɗoo. O yejjita buuto no sakkii dow, noora no udditi hunduko ley, ndoomoy ko hino taƴude ngol ɓoggol, o hilnoo e mettugol ɗon, heña heña, taƴa kutupu wup. O anndi no taƴii woo tuma o wontii e nder noora mawba ban. Awa ko nii woni misal aduna. Ko nii woni misal aduna, musiɓɓe julɓe, mi wi'aali en wota en ɗaɓɓu aduna, ɗaɓɓen otooje e cuuɗi, kono annden no ɗaɓɓiree, wota en ɗaɓɓir no ɗaɓɓirɗen woo. Yaltugol ngol ka ɓaa hokka suudu mu'un yaha ka ɓaa hoggo, ko ɗun woni yaltugol ka suudu neene mu'un ara ka aduna. Wano woniri oo yaltuɗo ka ɓaa hoggo ɗaa artitaali ka nder suudu, ko wano nii kadi jibinaaɗo on artataa ka suudu neene mun. Buutoori raɗiindi mo ndin, ko ndin wi'etee malakal mawtu. Ɓoggol ngol o yehi ngol o wengori e mun ka nder kolorru fii wota o yanu ka diidere, ko ɗun woni wonkii makko kin, en tant que wonkii kin maayaali ki taƴaali, haray ibnu Aadama on hino wuuri. Noora udduto mbaban hunduko kon ka nder diidere ko qaburu makko on non, laa mahaalata kala ngal o rewri o yanay ɗon. Koy ndoomoy ɗiɗoy ɓalehoy e ɓalehun e danehun no ari no taƴana mo ngol ɓoggol, ɗun kadi ko jemma e ñalorma. Wano woniri goɗɗo waawataa sakkaade koy ɗon ndoomoy ɗiɗoy, o maraano feere o sakkagol koy, ko nii jemma e ñalorma. Jemma on si weetii, o ƴakka wonkii maa kin ko makko kon o yaha. Ñallal ngal ara, ñalorma ngal kadi ƴakka wonkii maa kin, haa ñande goo ɗun ɗaa ƴakkayaa, ɗun ɗaa ƴakkayaa, ñande goo jemma on ara lannintina, ɓen na kaari maayii jemma. Maa ñallal ngal ara lannintina, ɓen na kaari maayii ñalorma. Ndin njuuri ndi o haynii ɗon, o hilnii mettugol ndin, o yejjiti ɓoggol makko ngol no ƴakkeede, ko ɗun wi'etee jawdi aduna e laamu aduna e welii fotii aduna. Ko ngal misal mi faalanoo en waɗande ɗon on qissa, fii yo en anndu no reenoren aduna. ولا يغرنكم, wota hodu on, بالله, ka Alla, الغرور, hodooru. إن الشيطان, anndee no seytaane, لكم, wonande on, عدو, ko gaɲo mon, فاتخذوه, onon kadi jogitee mo, عدوا, gaɲo. إنما يدعو حزبه, anndee ko noddata fedde makko nden kanko, ليكونوا, ko fii yo ɓe laato, من أصحاب السعير, jeyaaɓe yimɓe sa'ir, yimɓe yiite legoy. الذين, ɓen, كفروا, yedduɓe, لهم, no woodani ɓe, عذاب, lette, شديد, tiiɗuɗe. والذين, ɓen, آمنوا, gomɗinɓe, وعملوا الصالحات, ɓe golli golleeli moƴƴi, لهم, no woodani ɓe, مغفرة, yaafuyee, وأجر, e njoddi, كبير, mawlanaandi. أفمن زين له سوء عمله, e ko on cuɗanaaɗo golle makko bonɗe ɗen, ɗe labinaa haa moƴƴi, فرآه, o yi'i ɗun, tawi kanko حسنا, hino labaa, hino moƴƴi, tawi le labaaka moƴƴaa, e ko oo ɗoo wa'ata o jokkuɗo golle moƴƴe, ɓe wonaa gootun. Ko ɗun woni julɗo e keefeero. فإن الله, anndee no Allah سبحانه وتعالى, يضل, himo majjina, من يشاء, mo yiɗi majjinde, ويهدي, himo fewna, من يشاء, mo yiɗi fewnude. فلا تذهب, wota naɓu, نفسك, wonkii maaɗa kin, عليهم, e dow ɓe, حسرات, ka ninse. إن الله, no Allah, عليم, ko annduɗo, بما يصنعون, ko ɓe woni gollude kon. والله, Allah, الذي, woni o, أرسل الرياح, wurtuɗo keneeli ɗin, فتثير, hiɗi ruuyna, سحابا, duule tedduɗe, فسقناه, men yarna ɗen duule, إلى بلد, faade e leydi, ميت, yoorunoondi, فأحيينا به, men wurnitira sabu ndiyan ɗan, الأرض, leydi ndin, بعد موتها, ɓaawo ko ndi yoorunoo kon. Awa كذلك النشور, ko nii woniri immital ngal, no yi'irɗon nii leydi ndin wuritii, puɗi yalti, ko nii kadi men wurni immintiniroyta on ka qaburuuji, men wurnita on. من كان, kala laatiiɗo, يريد العزة, ko teddungal woni ko o faalaa, أخي, yo ɗaɓɓir ngal haray Allah, taw ɗaɓɓir ngal goɗɗo. فإن العزة لله جميعا. فلله العزة, ko Allah woodani teddungal ngal, جميعا, ngal denndaangal. إليه, ko faade ka makko, يصعد, woni ko ƴawata, الكلم الطيب, denndaangal konnguɗi laaɓuɗi ɗin, e والعمل الصالح, e golleeli moƴƴi ɗin, ka makko ƴawata, يرفعه, kanko Allah o ɓanta ɗum, haa o winndiya ɗum ka كتاب العليين. Amma golle bonɗe ɗen, ɗum kadi ka nder leydi naatata, untee haa winndoyee kadi ka kitaabul, bi maana, malkisaaɓe ɓen kadi ka deftere malkisaaɓe ɓen. كتاب الفجار, عفوا, wala, ka ɗum kadi winndee ka كتاب الفجار. Deftere bi maana halkaaɓe ɓen, bandiiɓe ɓen. والذين, ɓen, يمكرون السيئات, fewjayɓe pewjooje bonɗe, contre diina kan, yimɓe diina kan. Tawi sikko ɓe laawike de, لهم, no woodani ɓe, عذاب, lette, شديد, tiiɗuɗe. ومكر أولئك, pewje ɓee ɗoo ɗen, maadaama ko ɓe bonɗe, ko ɓe bonɓe, هو, ɗen pewje, يبور, ko halkotooɗe, wota on hulu. والله, Allah, خلقكم, woni ko tagi on, من تراب, immorde e mbumbu leydi. ثم من نطفة, refti e toɓɓere maniyu. ثم جعلكم, refti o waɗi on kadi, أزواجا, nooneeji, nooneeji. وما تحمل, rondotaako, من أنثى, immorde e deyel, reedataa legoy. ولا تضع, ngel yibintaa, إلا بعلمه, so wonaa ko e ganndal makko, mo anndi ñalaande kaari reedu ndun toɓɓi, ko huunde kaari woni ka reedu, ko ñalaande kaari woni ko ɗun tigi jibini. وما يعمر, wurnataake kadi, من معمر, immorde e wurneteeɗo, bi maanaa heɓataa ngurndan juutuɗan. ولا ينقص, ɗuytataako kadi, من عمره, immorde e ngurndan mun ɗan, bi maanaa woodataa kadi maayoowo ka booboyaagal, إلا في كتاب, si wonaa ɗun ɗoo fow hino winndaa ka lawhil mahfuuzu ɓannginaa. إن ذلك, anndee no ɗun ɗoo, Allaahi ka makko kanko Allah subhaanahu wa ta'aala, يسير, ko newanii ɗun mo. Ko ɓe faandii ɗoo, وما يعمر من معمر, wurnataake immorde e wuuroowo, bi maanaa wo ko ngurndan goɗɗo juutintaake ɓuri ka happanoo ɗon, ngurndan goɗɗo raɓɓinɗinataake kadi ɓuri ka happanoo ɗon, ɗun ko hollugol en, ko siñalgol en duuɓi ko Allah subhaanahu wa ta'aala happani goɗɗo hiɗi ɗuytoo, hiɗi ɓeydoo. Ɗon anndi en janngiino kadi ka Suuratu Ra'di to, يمحو الله ما يشاء ويثبت. Kono non, ko tawata wonaa ko welata goonginɗo e junngo enen raɗɗuɗuɓe alluwal ɓen, ko huunde tawnde ko teddunde. Fayda, miɗo darna en, yo en daro, ko Allah happani kon goɗɗo yo wuuru ɗuytotaako, ɓeydotaako. Miɗo wi'a yo en haaɗu ɗon taw, kono si en feƴƴoyi ɗon, si mustawa men on feƴƴoyi ɗon, en tawoyay hino ɗuytoo few, hino ɓeydoo few, yo Allah ɓeydan en. وما يستوي, fotataa, البحران, maaje ɗen ɗiɗi. Maaje ɗen ɗiɗi fotataa. Bi maanaa ndiyan lanɗan ɗan e ndiyan maayo yaretee ngon. هذا, ngoo ɗoo, عذب, ko welngo, فرات, ƴem, ɗun woni ndiyan laaɓuɗan ɗan. سائغ, lewɲungo, newiingo, شرابه, yarugol ndiyan muuɗun. وهذا, ngoo ɗaa kadi, ko ɗun woni ملح, ko haaɗungo, أجاج, tak. Ɗum ɗoo ko misal kadi hakkunde julɗo e keefeero. Wa min kullin, kono ndaaree dewal e golle Alla ɗen, mbawdi Alla ndin nani. Wa min kullin, no immorde e kala ɗee ɗoo maaje ɗiɗi, ta'kuluuna, hiɗon ñaama, lahaman, teewu, tariyan, laaɓungo, wa tastakhrijuuna, hiɗon yaltina, hilyatan, cuɗaari, talbasuuna, ndi ɓornotoɗon. So yehi ka ndiyan lanɗan, on nangi liƴƴi ɗin, kala ngel ñaamuɗon hino lewñi pengil haaɗa. So yehi ka ndiyan laaɓuɗan ka maayo, on nangi liƴƴi ɗin, on taway ɗin ɗon kadi welaa ɓuri ɗiya, ɗi lewñaa ɓuri ɗiya, fof gootum. Ɗum ko maande moolanaande. Wa taral fulka, a yi'ay laaɗe ɗen, fiihi, e nder ɗii ɗoo baharuuji, mawaakhira, hiɗi humbi, hiɗi addana on kontineerji mo'on. Li tabtaghu, fii on ɗaɓɓu, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal, wa la'allakum, e hino gasa onon, tashkuruuna, on yetta e neemaaji makko ɗin. Yuulijul layla, mo naada jemma, fin nahaari, e ñallal ngal, wa yuulijun nahaara, mo naada ñallal ngal, fil layli, e jemma on, en yewtiino ko woni o naadindirgol ɗoo. Wa sakhkhara shamsa, mo ɗelta naange ngen, wal qamara, e lewru ndun, kullun, ɗi fof, yajri, hiɗi dogude, li ajalin, haa e lajal, musamman, wi'aangal, ñande goo weetay, tiggitoɗaa, a yi'ataa naange, yaa akhi. Dhalikumullahu, ko oo ɗoo Alla Joomi on, rabbukum on, ko jeyi on. Lahul mulku, ko o laamu ngun woodani. Walladhina, ɓee ɗoo, tad'uuna, walladhina, ɗin, tad'uuna, ɗi wonɗon rewde, min duni, ko hewtaa Alla, ma yamlikuna, kanji ɗi waawataa, ɗi maraa, ɗi jogaaki, min qitmirin, ko wi'etee kon hayru ciifel tamaro, kanji ɗi maraa ɗun, ɗi jeyaa ɗun, ɗi anndaa kadi ko honto ɗun heɓotoo, hayru ko wi'etee kon ciifel tamaro. Rewen Allah subhanahu wa ta'ala, hulen mo, teddinen mo. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko hulɓiniiɗo, ko teddiniiɗo. In tad'uhum, si tawi woni on noddii ɗi, la yasma'u, ɗi nanataa goy, du'aakum, noddaandu mon ko nodduɗon ɗi kon. Walaw sami'u, awale hay si ɗi nani, mastajabu lakum, ɗi noototaako on. Wa yawmal qiyamati, kadi miɗo yeetaade on gundoo kadi, onon wonɓe rewde ko hinaa Allah. Wa yawmal qiyamati, ñande darngal kadi, yakfuruuna, ɗi yedday goy, bi shirkikum, sirku muuɗum ngun, ko rewduɗon ɗi kon e Allah, ɗi yedday. Kala ko rewɗaa, wonaa malaykaajo, wonaa jinnawil, wonaa ibnu Adama, wonaa annabaajo, wonaa nelaaɗo, wonaa hayre, wonaa leggal, kala ko